Dèyaq gø gvray mòngkà tá dvzaqshìlv́m wàíe, pèmè nv̀mchvng rìé. Mvshǿl kà vgō nø gvray mvnoq mvkv́mshì we vsvng rì nøt vdòng nø kadø v̄le wa dang svmaqcè dvdvmlv́m wàí. Gvray kaq mvkv́m we mvnoqshì vsvng rì nø cáng Satan kaq noqò nø svre we v̄le, kv́m we v̄le, cáng kaq vpǿò nø shvrú ngwaò zíò we íe. Vsvng zalong nìgø kapà cángí zae wàkéòe wa nø dvgòrrì dv̀mshà cáng svra rìí shvmè wa nò kadø í we cángí dvzàkéòe. Kapà røtne wa nø shvmè wa gwvt bǿò nø shá bǿò kvt ang røt we nìnà rì sha nò nø cáng zí yà ngà. Yalòng nø angmaq nøt dòng taq mvnoq mvkv́mshì rì vdòng taq vl we laqyà íe. Cáng Satan nvt ang røt lòng dvta nò nø zí bǿò kvt nø vsvng gǿ zá yv̀ng nø nanaq vpǿn nø ban long we lún yà ngà. Yadø cáng Satan nø pvlàcè í rvt vsvng neí mvyv́ngshì nv̀mbø̀ng dø í dv̀ng wae. Iwe cáng yagǿ vsvng kaq øpmò we vsvng ang svng vpǿ dvzv́rshì we íe. Vsvng zalong kèní nø nìnà kaya dvbéò sha nò nø cáng Satan nvt kaq zíò nø shvrú ngàò nø noq yà ngà we íe. Cángí nø vsvng nøt mvcø̀n kaq dvløt we, øp we, map nøt v́l dvzv́r nø mvdøng mvman vyá wezè wáshì dvzv́r we íe. Laqyà mvgv́m vkǿ vyá wáshì nø Satan nvt laqyà wa cv̀n yà ngì. Tiqmaq svng nø vsvng mvgv́m wáshì dvzá rò we, tiqmaq svng nø vsvng shvlá dødø wáshì dvzá rò we v̄le. Inìgø ang nvt Satan vdóngø wawa vl we í rvt shvngbe nø mvmv́ng mvshèr vsvng wawa í yà ngì we íe. Vsvng nøt taq map nøt, dvshv́ngshì nøt, hángshì we nøt v̄le. Map nø tní bøm dvzá rò gǿ nø kadvgvp gø map nøt taq nøt shø̀mlv́m màvl. Nv̀nnv̀n map nø tní bø mò nø nø̀ aq we v́mlv́m aqlv́m taq mvyv̄n mvlá we nìncá mvløtlá bø̀n nø vsvng kaq vréshì we angpè angmè kà mvtā long kèní nø shaqré shaqtvng mv́rdv̀ng yv́ng koò nø ang jǿng ni angpè angmè kà mvtā mvløtlá taqshì shvngarshì nøt vl kèní nø angmaq vsvng rì shvngbeí lúngí cùngshí wamò nø dvshèr dvbvl yà ngà we v̄le. Yalòng nø kàgvp anglí bàn taq dvrá dvshat 21 tut 18 ciq kèní 20 ciq taq gø rø̀ lúnshìe. Mvløtlá v́mlv́m aqlv́m mvyv̄n mvlá vsvng nø dvshà we vhǿm sháòe, dvrvt sháòe. Kàshvgøp 23 tut 21 ciq nø nø̀ yarì nvng mvlá rì nø mvshámhoq í longe wae. Yøpbøp gǿ nø laqtun bø̀ní møqshì longe wa we mvshølshù nòe. Vdè nø pø̀hvp nàdá we ínìgø v́mlv́m aqlv́m taq mvyv̄n mvlá gǿ èí kèní nø dvshà long we wa mvtaq lv̀ngdø̀m ni taq nø zùpvng svmi móng svng lolv́m wa í we ív̄me. Wervt gani aq we mvløt shází v̄m we nvmbat vbì, nvmbat 4 aq we túshì we yarì nø vsvng shvngbeí sháì we í rvtnø kv̀mnicè íe lv́n mvdaq dvdvm mvdaq. Yadø mvmv́ng mvshèr pv̀n v́m aq we wàò we vsvng nø gvray móngdàn góng mvlúnshì wae. Vrá Mika kàru 6 tut 12 kèní 16 ciq vdóngø shø̀ nò we kà nø wamà rvgaq vl we mvgàmrérì nø vzø̀m nv̀mpv̄n wàò weí dv̀nzø̀nge wae. Wamà taq vl we shvngbe gø vyá wezè wa íe. Angmaq nònggøp taq nø yùmøm we pvlè wa vdáe. Wedø í rvt ngàí gø nà svng zá yà ngí kǿng vkup vdø̀rlv́m íe wae. Nà mvrà rì rvtnø nà svng ngàí vrø̀l vcat dvzv́rlv́m íe. Nà v́mpà èvm we ínìgø mènà gà long. Pvwá vhúng í dv̀ng èwa longe. Èlú nò we dvrèrì gø shøpshì mèlún lú ngò. Nàí vmyø̀ èwu nò nìgø dvkømv́m mèlún lú ngò wae. Dvrá màpǿò we vsvng rì tvrà taq nànúngshì ècà nò rvt Gvrayí nà svng zerkélv́m lòng rvzø̀l dvrøq we kà nø nà mvdv̀m vhvp longe wa nø shø̀ nòe. Gvray kà cv́n mvwáshì vdè shóngshì dø cúnshì vsvng nø dvbùlv́m shutshú v́l lúnlv́m màvl wa kà íe. Wervtnø pèmè nvmchvng rìé, Gvray kaq noqshì we vsvng nvng Gvray kaq mvkv́m mvnoqshì we vsvng gø gvzá vsháí we màbóng we íe. Iwe nøngmaq nø Gvray noqshàì nìgø mòngkà taq té mvtǿngì kvt nø angmaq nvng vbóng dv̀ng wa dø í rvtnø mòngkàí gvzá dvté dvtǿngshì nø cv́n ràe wa lòng dvshatkéì we yayv́ng na ròe. Pàmvrà.